Lamsogo norokno haino hai ani Bright Future YouTube channel o kha khlaio norok kaham kwrwngno tongbaina hwnwi. So, ang bo kahamno tongo. Hwnkhe, ang norokni bagwi haino hai tini tei kaisa kwtal topic tubui phaikha. Tini ni topic hwnkha hwnkhe norok screen o nugwi manano. Norok nugwi mankhna tini ni topic wngkha part of speech. Hai khe ba chwng abono Kokborok bai part of speech no hwnkha khe chwng kok bokoso hwnwi sai mano, kokni bokoso hwnwi chwng sai mano. Phaidi hwnkhe part of speech tamo kisa chwng short bai sai manlaiano. Part of speech, hai diba chwng o part of speech ma jaga kainwi meaning mano, kaisa hwnkhe part, hai diba hwnkhe tei kaisa speech. Speech part hwnkha hwnkhe omo kaisa noun khobjago, it refers to a portion or segment of something hinwi sao, tamo mungsaswk manwini tukra manwi hinwi chwng sai mano, hai diba segment phano eba portion phano abono no chwng bujokjago hinwi sao. O jaga o of hwnkha hwnkhe preposition, preposition hwnkhe to chwng sai mano, hai diba noun eba pronoun kaisa subject bai, subject noun phano wngwi mano, pronoun phano wngwi mano. Noun bai pronoun no subject bai noun eba pronoun no tamo khlai bini relation no phunugo. It shows the relationship between part and speech hinwi sao. Speech bai part ni relationship no bo oro phunuknai wngkha of, hai diba aboni bagwi chwng bono preposition hinwi sai mankha. Speech hwnkha khe noun, speech bo kaisa kok samani, hai diba abo noun no khobjago. So, it refers to the act of speaking or the words spoken. O jaga o double wngwi thangkha. Kokrwi kisa misa swithani rogo mistake wngo. O jaga hwnkhe tamo wngkha it act of something or the words spoken, chini kok samani act, hai diba chini kok samani no phunugo ba sajago amtwi hai ta. Hwnkhe khe bujikhna norok part of speech hwnkhe speech ni part rok, kok sajakmani part rok no sajago part of speech ni. Hwnkhe phaidi leryawi part of speech tam tam tong chwng sai manlaiano. Hwnkhe part of speech to kwbang kok borok no sai mano, hai diba part of speech eight types tongo, aborokni bisingo hwnkha hwnkhe to norok jotono sai mano abo, hai diba hwnkha hwnkhe noun, pronoun, adjective, verb, adverb, conjunction tei interjection, preposition, conjunction tei interjection, hai diba eight types tongo. Hwnkha hwnkhe part of speech to chwng sai mankha eight types tongo, hwnkhe tabuk noun tamo sai manlaiano kisa. Noun, hai diba kaisa kaisa khe sao no o jaga o norok nugwi mankhna. Noun hwnkha khe names a person, place, thing or idea. Example, dog, city, happiness. Tamo jekunu kaisa borokni mung phano wngwi mano, jagani mung phano wngwi mano, manwini mung eba idea rokni mung no hwnkha khe jekunu kaisa manwini mung jephuru chwng kaisa sentence nugo abono hwnkhe chwng noun hinwi mano, hai diba. Pronoun hwnkha khe pronoun replaces a noun to avoid repetition. Repetition means tamo, kaisa noun no repeat khayawi bini jagao tei kaisa achukmani, abono hwnkha hwnkhe no chwng pronoun hwno. Verb, verb hwnkha khe tamo describes an action or state of being, hwnkha khe kaisa action mungsaswk samung choli tongmani no sajago verb hwnkhe, hai diba. Hwnkhe adjective hwnkhe describes a noun or pronoun, pronoun eba noun no describe khaio, hai diba. Noun to chwng sai mankha jekunu kaisa bumung, but bumung no no bo bomo hai phunugo, abo hwnkha hwnkhe adjective, chwng Kokborogo hwnkhe goron hwnwi chwng abono salaio eba sajago amtwi hai ta. Adverb hwnkhe describes a verb, adjective or other adverb, or other adverb. Tamo sakha adverb hwnkhe khe describe eba modify khaio je adjective no modify khaio, hai diba. Verb no bo modify khaio, bo adjective no bo adverb, tei adverb no bo modify khaio eba describe khaio hwnwi sai mano. Abo chwng example kaisa kaisa khe naikha hwnkhe ulo kaisa kaisa khe explain khlaijaknai, hwnkhe ang just norokno oro shortly saka. Tei kaisa hwnkhe preposition shows the relationship between a noun or pronoun. Noun phano wngwi mano, pronoun phano wngwi mano, hai diba? And another word in the sentence. Hwnkhe kaisa sentence o tamo noun phano wngwi mano, pronoun phano wngwi mano, hai diba? Borokni kaisa sentence o noun eba pronoun bai tei kaisa word no borok tamo phunuk, borokni relationship no phunugo hwnwi sao. Conjunction hwnkha hwnkhe connects words, phrases or clause hwnwi sao. Connects tamo, connects words, kokthai rokno tamo borok kaisa kaisa kokthai bai tei kaisa kokthai no manjuo eba phwnangwi rwo, ta meaningful khai rwo. Hwnkhe phrases hai diba, phrase no bo connect khaio, tei tamo clause no bo connect khaio. Amtwi hai ta. Ke interjection expresses emotion or exclamation. Hai de ba exclamation, interjection hwnkha khe chwng tamo chini emotion, strong emotion rokno chwng express khaimani, aborokno hwnkha khe, aborok hwnkha khe interjection o khopjago. Example hwnkhe wow, uff, amtwi hai rok ta iko. O jaga o amtwi hai siya phano chwng oborokno jephuru interjection chwng bahai khe saimano, jephuru exclamation sign tongano eba symbol tongano, aphuru hwnkhe chwng interjection hwnwi saimano. Hwnkhe belaino hambai norokno ani video nai tongmani bagwi, tei choyawi nai tongdi, tei kwtal bwskango ang norokni bagwi teibo video tubunani bagwi chaitoknai, hwnkhe tinini bagwi aswkno, jotono no hambai.